кыпсак ырыуынан битинде. Бидин сыгыш бик алыс тарих төпкүлүнөн келе. Мына Атайыгынан һөйләгәндә, Атайдың Атай мәрхүмнең картаһы балдары күп булган. Картаһының балдары бере старшина булган, бере судья булган. Рамил Гыният улы Мәҗитов. Ул безнең авыл өчен, гомумән район өчен, республика өчен тәбәттән дөрес була. Бик күп эш башкарган шәхес. Аны белән без горурланабыз. И аны без котлайбыз. Ага битләйбез сәламәтлек, узын гомер, тагы да уңышлы эшен дәвам итһен. Каягына эшләһә, аны һәр коллектив яратты, шуны яхшы. Ул үзе коллектив ярата. Кеше белән эшләүнең остаһы. Кешелекле кеше. Кеше һине яратсын сен, һин дә кешене үзең яратырга тиешме инде. Ул кешегә ник кагылмай, ипле, ләкин аның һәрбер сүзе мәгънәле, төпле, грамотный. Үргәл авылын үзенең авылы буларак ник караны. Менә бу матур юллар, күперләр, газ, алар бер районы. Телефонизация үткәрде авылда. Бик зур ярдәм итте, мәсҗидте халдылар. Авылда бикле караны. Газ үткәрүгә только шуның белән эшләде. Бөтен әле ошо көндә әйтәләр, Рамил булмаһа, авылда ошо көндә бер газ булмас иде. Уны бөтен авыл яратты бит. Яратмаска гына ул бөтен ху хатым юк. Изгелек эшенә авылга. Бuna bir gün vakıga min buna urman jağına koyup ki hem bir evi oturdu kanola evi. Hazır şu birin yolga şaşağa bitti ki bu köprüden. Şu Erdin haldırgan köprüden. Köprüge gelip ingeyim burada toxtadı. Nişaptıyım. Dua kılıp gideyim Erdin'e bütün o şehirde kolay ev alana turgan yaxşı kalmay. Buna bütün avulga bitti. Dinde yaxşılık işen oldu. Şuayda bütün her kim oğa rahmet uşu gündələ. Ana uşu gündələ bütün xatırı qala. Bu arada hoşafırım işlerini. Gılama bana. Minge oğa indirge bir tuğla geldi. Yumuş bilen. Bizim traktör yemeğiyle oturaydı. Maksud'un teritoriye handa bir traktör oturan Maksud'u mektebine ki. Varsa Maksud ki ona niga var gılavını katınlar. Gılavını varsa Azvayentinde olamayınca kalkaya bir şekilde buladı. Sonra barıp karikalara güzel avukatımı. Demek 40 yılda traktoristler brigadiri olan kişi. İyi. Yine traktör bir geldi işlerini be. Koyunda. Islı işkilerim de bileme iyilik gider diye taraflarında. Haber ıslı iş bular şimdi. İşte hakmedi getirdi. Islı işte yapmış kadar. Şunlar birinde iyi. İki ağayım, Reşit ağayımın adı, benim ağayım. Evet, benim bildim, üç kaldı. Evet. Reşit ağayım. Benim ağayım 90 yaş. Uğur 90 yaş. Ağayıma hiken 6 yaş. Ben bildim hikenge. Allah'a şükür. İttem saklamayı. Allah'a şükür. Evet. Edebi kusturular verin hemen. Oğul ömrüm hani. Amin. Allah Teala kömürden imamdan nurlandırıp, soğan nurları bilen takvip talıp, bütün halk bilen vakit otorite yaşayan Allah birha. Amin. Onların izgelen görüp, soğan günü bilen şulmayan teray görüp. Havurlar, remanlı bunlar, onların kovanısını görüp, otorite yaşayan nasıl için. Amin. Rahmet ağay.